J'ai baissé les yeux un instant, comme si j'avais fait quelque chose de mal. J'ai presque demandé pardon d'être simplement moi. J'ai essayé d'apprendre le silence, de sourire sans rien montrer. Mais à force d'étouffer mes nuances, j'ai fini par m'oublier. Comment tu veux que je calme ça? Dis-moi où l'on éteint un cœur qui bat. Où est le bouton pour ressentir moins fort, sans perdre tout ce qui me rend vivant encore? Tu voudrais moins de vagues, moins d'émotions, moins de larmes, moins de frissons. Mais si je calme tout ce que je suis, que restera-t-il de ma vie?